Türkiye'den Moğolistan'a yürüyorum. Gün 45. Dün kaldığım yer. Bugün 31 kilometremiz var. Avşar. Çobanların evleri var. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz abi? Burayı mı? İyi, kolay gelsin. Çay molası mı? Salam. Selamünaleyküm. Abi çay içmeyeyim ya. Ama bir selam vereyim dedim. Sen gəzirsən də belə. Ha, seyahat. Qopşu Azərbaycandan yoxsa? Yok, Moğolistan'a kadar. Azerbaycan'dan geçiyorum. Ha? Oradan gelir. Yok, Türkiye'den Gürcistan'ı geçtim. Şimdi Azerbaycan'ı geçeceğim. Astara, İran, Afganistan, öyle Moğolistan. Sən bunu YouTube-a qoyarsan, Ha. bizi də. Ha, olur mu? Olur. Olur. Bu da Afqandır bax abi. Vallahi abi sizin oraya gidiyorum. Bunun atası anası Afqanistan. Prosto vaxt qaçqın gəldi. Dalga geç. Görəm bu. Dalga geç. Çay işte. Yalan değil mi abi? Abi içmeyeyim, daha yeni içtim bir şey. Yok ya vallahi sağ ol. Yaxşı şokolad. Çikolatam, her şey var ya. Bayaq sən gecələr harda? Oteldə Otel qalırsan. ha. Günə neçə kilometr gedirsən sutkuya? 30-35. Maşallah. 40'ı da görüyor, 45'i de görüyor da o zaman pert oluyorum. İndi biz ona YouTube-da nə tər baxacağıq? Abi yırtık pantolon yaz YouTube'a. Yırtık Axşam pantolon. qoyarsan. Hə. Yırtıq pantolon. Yırtık pantolon yaz, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook hepsinde var. Paltardan ha, onu da yadda. Ne kömək? Şalvar. Abi kendinize iyi bakın. Çok sağ ol. Başka bir şey istemiyorum. Sağ ol. Sağ olun. Eyvallah. İyi, hadi uğurlar, kendinize iyi Sağ bakın. ol, sağ Hoşçakalın, ol. sağ olun. Yaxşı yol, Hadi kolay yaxşı yol. gelsin, Biz sağ də ol. gələcəyik. Tamam. Yolda selam verirsiniz bir daha. Hadi görüşürüz. Evet, görüldüğü üzere buralar doğallaştı. Hiçbir şey yok yani. Bayağı böyle saatlerce ne bir benzin istasyonu ne bir köy, hiçbir şey yok. Tamamen doğal hayat. Çünkü ulusal parkın içinden geçiyorum gibi bir şey oluyor şu an. Korkuyor muyum? Hayır. Çünkü Bozkurt asla korkmaz. Yoruldum mu? Hayır. Çünkü Bozkurt asla yorulmaz. Tamamlayacak mıyım? Evet. Çünkü Bozkurt her zaman tamamlar. Doğal hayat. Oğlum ayı mı var lan? Harbi diyorum, çok hızlı hareket eden ayı gibi bir şey vardı. Mehraplı, Aran, Yeni Karadolak. Buraya ne olmuş ya? Burası terk edilmiş, mahvolmuş. Bu ne demek ya? Burada bir şey yazıyor. Cinsiz yardımlı rayonu. Evet, molamız bitti. Yolumuza devam edelim. Burası yan köye gidiyor. Bundan sonra zaten hiçbir şey yok. Düz devam. Bahsettiğim park bu. Şu içeride arkada. Ağgöl Parkı. Milli Park. Ya buraları aslında böyle turistik açsalar güzel olurmuş ya. Market falan var da savaştan dolayı herhalde bırakılıp gidilmiş. Yani tabiat parkı zaten. Ekolojiye ve tabii Servetler Nazirliği. 7 kilometre içeride cennet var demek bu yani. Ancak savaş bölgesi olduğu için ben bu bölgelere de çok turist geleceğini sanmıyorum ya. Savaş bölgesi demeyelim de savaştan sonra kalan bölgeler diyelim. Bu arada İran sınırının dibindeyiz ha. Akşama büyük ihtimal İran sınırında olacağım. Sınır kapısı yok tabii ki Tebriz bölgesi olduğu için. İran Astara'dan geçeceğiz.